Swastiastu. Nggih, duduk mangkin nggih. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami. Sampun sami ngranjing ning kelas. Sampun nggih, dening sampun. Sadurung ngawitin pelajaran, ngiring doa dumun nggih. Pada sana. Doa bulan. Berdoa selesai. Suksema wulan. Ngiring melinggih mangkin. Yening sampun. Sadurung ngawitin ibu presensi dumun nggih. Wenten semeton sane nenten ngranjing? Wenten. Sira sane nenten ngranjing nggih? Mesia. Mesia nomor absen kudang nggih? Duang dasa. Nggih. Mesia absen duang dasa. Nya kenapi Mesia nikah? Elengan mangkin alit-alite jaga kesehatan nggih, duane mangkin cuacanya nenten becik. Mangda nenten sarang sakit sekadi semeton oca. Sadurung ngawitin pepelajaran Ibu Icen S biking dumun nggih. Ngiring sami ngadeg dumun. Nah, tepuk saspenta. Saspenta. Saspenta jaya. Malih pisan nggih. Tepuk saspenta. Saspenta. Saspenta jaya. Bahasa Bali jaya. Bahasa Bali keren. Nggih, sampun suksema nggih. Dua neng iwau sampun laksana yang ice breaking. Sampun siap leki melajah. Sampun. Mungkin cingak gambar ring papan. Nika wenten tiga orang gitu nggih. Saneka paling tengah nika sira kawasan sira nggih. Peranda patut. Nika kira-kira anak ngudiang. Gambar anak Mapidarta sampun patut. Nenten nggih nenten. Sanetiasa nika kira-kira anak ngudiang nggih. Anak Medarma Wucana doane wenten Sulinggi utawi Ratu Pranda kinten nggih patut. Nika sane patut susila nggih. Tenapi mangkin gambar sakaneka ping kalih nika wenten kira-kira gambar napi animasinya? Anak Mapidarta niki wau anak Mapidarta nggih. Sane kaping 3 nika wenten gambar anak berdiskusi utawi anak sangkep kalau ring Bali nggih utawi paruman. Sane kaping 4 nika wenten anak ngemsi utawi membacakan ring ngerahin dana mangkin jagi melajahin indek napi. Pacang melajahin pidarta mabasa Bali nika patut nggih. Duane minggu lalu Ibu sampun ngicen, minggu depan jagi melajahin indek pidarta nggih sampun nggih. Yening sampun mangkin Ibu icen alit-alite tujuan pepelajaran utawi tujuan pembelajaran. Silakan lihat di depan. Saneka pertama, melalui kegiatan mengamati, peserta didik dapat menjelaskan pengertian pidato bahasa Bali dengan baik dan benar. Berarti nanti utawi malih jebos alit-alite pacang menjelaskan utawi nyelasang ini pidato bahasa Bali dengan baik dan benar. Nggih. Saneka ping kalih nika wenten kegiatan diskusi kelompok peserta didik dapat menguraikan tata cara penyusunan pidato berbahasa Bali dengan teliti dan tepat. Berarti kalian harus bisa melejebos nentuang tata cara nyusun pidato yang baik utawi yang tepat ngeten nggih. Yang ketiga nika melalui kegiatan mengamati teks pidato berbahasa Bali, peserta didik mampu menentukan unsur-unsur pidato pada teks pidato berbahasa Bali dengan judul pidato pidadab nyanggra Bali clean and green dengan teliti. Oleh di bos Ibu Ician teks pidato nika judulnya nih pidadab nyanggra Bali clean and green gitu nggih. Nanti alit-alite pacang nantuang unsur-unsur sana wenten ring pidato punika. Sampun? Sampun duaning sampun mangkin Ibu Ician manfaat pembelajaran. Manfaat pembelajaran ring rahinane mangkin nggih. Anak ujang iraga melajahin indi pidato. Nggih. Saneka pertama dados keanggen di tatkala lomba ring kabupaten utawi ring provinsi. Sane tetep pelaksananya ring peringatan bulan bahasa Bali. Jika biasanya nih ring setiap kabupaten utawi ring provinsi pasti tetap melaksanakan lomba pidato gitu nggih.
pidato mabasa Bali untuk tingkat SMP utawi SMA. Nih, mungkin sane kaping kalih nika wenten presida uning utawi wikan ngeraos ring anak akeh nganggen basa Bali sane becik. Mangda benjang pungkur ring kahuripan soang-soang ring jero, ring omah kinten nggih. Mangda uning mabasa Bali sane becik utawi sane patut. Nganggen sor singgi basa kinten nggih. Pidan patut nyane nganggen basa alus, pidan nganggen basa andap. Kinten nggih. Yening sampun sane kaping untat nomor 3 nika benjang pungkur presiden tatkala katunjuk ring paruman utawi sangkep. Nggih, duaning sampun ibu lanturang ring kegiatan inti kinten nggih. Sane ka pertama lihat utawi cingak nika ring LCD sampun kacingak. Sampun. Nika wenten gambar umah. Nggih wenten gambar umah. Nika selanturnyane wenten genteng, wenten jendela, wenten pintu, wenten tembok sareng pondasi. Kira-kira napi maksud ring gambar ring LCD nika? Sira sane jaginya wis? Nggih, Hulan. Menurut titiang, arti ring gambar inggih punika sinalih tungging wangunan wau dados kaorangan rumah yening bangunan punika maduwe unsur-unsur wangunan utawi perangkat rumah minangkani wenten genteng, tembok, pondasi, jendela lan pintu. Nggih, sampun patut suksema Wulan. Kira-kira sadurung Ibu ngicen LKPD nika mangken Ibu kan sampun ngicen gambar analogi wau nika. Kira-kira napi kaitan gambar analogi nika dengan materi pidato rahinana mangken. Kira-kira kita utawi iraga niki pacang melajahin indek bagian napinya pidato. Unsur-unsur pidato nggih patut Alfira nggih. Suksema mangkin Ibu Icen duan yang alit-alitnya sampun uning napi sane jagi ka pelajahin Ibu Icen LKPD mangkin. Sampun sami kapolehan LKPD sampun nggih. Sampun wus nggih duaning sampun sami wusan. Mangkin Ibu lanjutan ring presentasi gitu nggih. Pidato inggih punika sahana daging pigayunan sadhe membuat macam kodar. Menurut kelompok pihak-pihak pidato inggih punika sahana daging pigayunan sadhe membuat macam kodar termaduwe guna lan piguna dari sajroning alus wangsa. Nggih, sampun patut nggih. Nika wenten tanggapan saking kelompok Ayu Sukma. Duaning sampun wenten kalih sane presentasi sareng sane menanggapi. Maka kalih nika sampun patut duaning mangkin alit-alite nilasang inggih pidato nenten je pidato nika pengertiannya patah harus patah ngenten nggih. Intinya nika ide pokoknya nika patah ngenten nggih. Pidarta inggih punika iwau sahana daging pikayunan sane kawedar ring ajeng anak sareng akeh mangga napi sane sampun kapidarta yang punika karesepang kalaksanaya ring kahuripan soang-soang benjang ngenten nggih. Duaning punika Icen tepuk tangan dumun antuk Desi sareng Ayu Sukma nggih. Nggih, suksema nggih. Tata cara kalau menghargai pidato ini punika tema judul utawi mutu pidato pemaparan yang melalui pada sawalan hanya tentang pidato atau pengampura lan kalama santi. Nggih, sampun patut nika unsur-unsur utawi tata cara ngwangun pidato. Menurut kelompok tiang, tata cara membangun utawi nyusun pidato inggih punika. Sane pertama wonten tema inggih punika utang pikayunan. Sane kalih murda utawi judul pidato manunggalake utawi tema sane jadikan lataran. Sane ketiga wonten pemahan wonten pemuput atur sane ketah nganggen parama santi. Nggih, sampun patut nggih. Nika wau tata cara ngwangun pidato.
Sane ke pertama nikah harus wenten tema. Sampun kalih wenten murda, malih wenten pemapah, daging, pamuput. Icen tepuk tangan dumun untuk kelompok Oka sareng kelompoknya ulang nggih. Duaning iwau sampun presentasi, sampun menanggapi makin alit-alit sareng sami jagi nyimpulang pepelajaran utawi diskusi ring rahinena mangkin. Pengertian pidarta inggih punika sahanan daging pikayunan sane membuat pacang kawadar terkelata sarang mantukeun ajeng anak kiosan tata ditiri kalau makarya pidarta inggih punika murda utawi judul. Pun patut nggih. Suksema ulan iwau sampun kasimpulang indik diskusi oleh kelompok ulan. Kinten nggih. Duaning sampun mangkin berarti sampun jangkep niki ampun paham indik pidarta nggih. Sampun. Nggih. Mangkin Ibu tes dumun indik pidarta sane wau sampun kadiskusian. Kinten nggih. Rasa angayu bahagia aturan titiang majeng ring ida sang yang widiwasa santukan wantah sangkaning asung kerta wara nugraha ide nika termasuk unsur pidata napi desi dumun nika termasuk pemahbah matur pengayu bagianing manah patut inggih suksema untuk desi sane kaping kalih idadane miwah semeton sinamian sane baktinin titiang kadi asa punika titiang presida matur ring galahe sane becik puniki ika termasuk unsur napi cawisannya nih unteng pikayunan sepun patut nenten sane tiosan sira sane jagi nyawis sane matutan nggih kelompoknya Afira cawisannya nika termasuk pamuput punapi patut tepuk tangan dumun untuk kelompoknya Alvira. Duaning wau kelompoknya Aisukma nika nenten patut nenten kenapi malih jebos sarang-sarang lajah malih enten. Ibu motaken malih kidik napi sane kawasannya pidarta sahanan daging pikayunan sane kawedar ring ajeng anak sareng akeh mangda napi sane kabaktayang utawi kabiahang punika mangda karesepang tur katincapang ring kahidupan soang-soang kinten. Sane kaping kalih nika wenten wangun pidato. Kapertama tema muda pemahbah daging buah puput nggih sampun. Tapi kira-kira sane sampun kapelajahin ring rahinene mangkin sira sane nyawis ulang nggih. Sami sampun kepolehan ini punika ngajarin indeks struktur pidato bahasa Bali lan selam unsur seni wonten ing pidato. Minggu depan alit-alite sareng sami pacang melajahin indik materi Kruna Satma kinten nggih. Duaning minggu depan polih Kruna Satma malih jebos alit-alite wacan dumun materi sane wenten ring buku Pangkajasari utawi buku bahan ajar sane tiosan ring mangkin doa dumun sadurung muputan prapajahan nggih. Pada sana doa mulai. Nggih, suksema ulan mangkin langsung sinap mantan antuk pramasanti nggih. Pramasanti. Om Santi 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 Om. Nggih, dua ring sampun puput mangkin lihat-lihat dados sampun budal nggih.